Nia mós la satisfeitu ho buat ne'ebé mak akontese i hanoin dehan katak Prezidente Grupu Mulheres Parlamentares Timor-Leste, Lídia Norberta, ba GMN iha Parlamentu Nasionál semana ne'e. Lídia hateten tribunál labele fó pena ne'ebé ki'ik hanesan tinan ida ou rua de'it ba ema ida ne'ebé hasai ema seluk nia vida. Tanba tuir Lídia ho kazu sira ne'ebé akontese beibeik, ohin loron hatudu katak feto sira-nia vida ladún seguru ona. No penaliza ema ne'e boot. I ha'u hanesan prezidente GMPTL reforsa mós saida mak Prezidente da Repúblika no Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão ko'alia kona-ba ida-ne'e. Ha'u mós iha, hanesan bele dehan katak lian ida de'it ho ida-ne'e. Katak ami mós akredita ida-ne'e, hein katak bele haree kestaun ida-ne'e kondena ho loloos. Ema ida la iha direitu hasai ema seluk nia vida. Tanba ne'e wainhira ema seluk, ema ne'e brani hasai ema seluk nia vida, nia mós tenke responsabiliza ba ida-ne'e. Ida-ne'e mak halo. Entaun hein katak tribunál mós tenke haree kona-ba asuntu ida-ne'e. Tanba ema barak dehan se ba julgamentu para nia hetan pena 1, 2 anos ne'e, ne'e hanesan de'it katak ne'e ita fó dalan para iha tan vítima Dominga sira seluk ba oin mai, ne'e labele. Tenke iha para. I agora ida-ne'e liga kedas ba Kampung Baru mós. Ne'ebé maka labarik mane ida iha tentativa atu be hakarak halo relasaun seksuál ho nia namorada, tanba labarik feto lakohi, entaun nia sona rentos. Kazu omisídiu ne'ebé ohin loron sai debate maka'as iha públiku, mak kazu omisídiu ne'ebé akontese iha loron 30 fulan Outubru liubá, ne'ebé envolve suspeitu ida ne'ebé oho vítima Domingas Soares no sona kanek vítima nia oan feto iha aldeia Terra Santa, suku Madohi, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili. Kazu omisídiu maske liu ona fulan ida, maibé husi parte seguransa seidauk fó sai ba públiku kona-ba motivu loloos husi akontesimentu ne'e. Maibé mosu tan fali kazu foun ida ne'ebé ho nia natureza tentativa omisídiu ne'ebé envolve husi suspeitu Elis G, ne'ebé kaer tudik hodi taa kanek vítima Ofelia Dias Maria Lopes iha uma aluga ida ne'ebé mak lokaliza iha área Kampung Merdeka, suku Comoro, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili. Feto ida hetan taa husi nia eis-namoradu tanba vítima lakohi kontinua relasaun domin. Celestina Teles, Hélio Gaio, GMN.